Estadu Timor-Leste sei multa dolar amerikanu 7000 kada loron, bainhira la halo pagamentu ba kompañia ConocoPhillips to'o fulan Abríl tinan ne'e. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noe, hafoin partisipa lansamentu dezenvolvimentu Compact Team iha Timor-Leste iha salaun CNE Caicoli. Araun Noe hateten, prosesu pagamentu ba kompañia ConocoPhillips tenke realiza ona molok fulan Marsu ne'e remata, bainhira Timor-Leste seidauk halo pagamentu to'o fulan Abríl mak Timor-Leste sei kona multa hodi selu kada loron dolar amerikanu 7000. Aleinde multa, bele mós hatún kredibilidade no dignidade Timor nian nu'udar Estadu. Tanba ne'e, Prezidente Parlamentu ne'e husu ba governu atu prosesa lalais pagamentu, nune'e bele halo ona transferénsia antes tama ba fulan Abríl. Pagamentu ba, agora iha governu nia liman ne'e, kona-ba lei LAP, tribunál deklara tiha ona la'ós inkonstitusionál iha dia 8 de março liubá. I governu agora prosesu hela daudaun. I ami hein katak molok fim do mês ida-ne'e tenke selu ona. Se la selu, maka ita komesa 1 de abril hodi ba oin, ita komesa kona ona selu multa. Agora é por volta de 7000 e tal por mês, por dia. Tanba osan boot. Agora se nune'e, ha'u husu ba governu, i rona informasaun husi Ministériu Finansas, katak asina tiha ona akordu entre Timor Gap ho Banku Sentrál para halo transferénsia. I ha'u hein katak molok to'o fim do mês tenke halo pagamentu ona para ita labele kona fali multa loroloron ba atrazu ne'ebé iha, tanba ita ninia atraza iha administrasaun. I ne'e tama impaktu ba osan Estadu nian. Entaun, ne'e, ha'u sujere governu prosesu o mais rápido possível para kumpre kontratu ne'ebé ita estabelese tiha ona ho kompañia rua ne'ebé ka atu sosa, liuliu kona-ba ConocoPhillips nian. Asina husi reprezentante espesiál oitavu governu, Kay Rala Xanana Gusmão. Iha fulan Fevereiru ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak orienta ona Ministériu Finansas atu prosesa ona pagamentu ba kompañia ConocoPhillips ho Shell, maibé to'o agora seidauk realiza pagamentu refere. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.